Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit inunngortartut ikilisinniarlugit danskit naalagaaffiata spiralilersuinissamut inassuteqareersorlu niviarsiaqqat arnallu 4500 1966-imiit 1970-imut spiralilerneqarput. Tamannalu Inatsisartuni oqaluuserineqartussanngorpoq. Politikkikkut iliuuseqartoqalernera pisimasumik saqqummiusseqqaartup oqiliallaatigaa. Ligesom have knive inde. Nunatsinni spiralilersuisimaneq pillugu DR-ip oqaluttuarisaani uani pingaarnertut inuttaasup Naja Lyberthip pisimasup politikkikkut oqaluuserineqartussanngornera oqiliallaatigaa. Qujamasuppunga iliuuseqartoqalermat. 1966-imiit 1970-imut nunatsinni niviarsiaqqat arnallu katillugit 4500 spiralilerneqarsimapput. 1976-ip tungaanut spiralilersuisoqarsimavoq. 1970-imiilli 1976-ip tungaanut qanoq amerlatigisut taamaaliorneqarsimanersut kisitsisaatigineqanngilaq. Kiisami iliuuseqartoqalernera Naja Lyberthip eqqissiallaatigaa. Taamani inersimasunik imaluunniit avatangiisini oqartussaasunik issuni illersorneqannginnatta. Eqqissiallannaqaaq akisussaaffik tiguneqalersoq. Spiralilersuisimaneq tusagassiuutitigut qaqinarneqareersorlu politikerit tupaqqasut quarsaaqasullu arlallit aamma qisuariaateqarput. Inuit pisinnaatitaaffiinik innarliineruvoq annertooq, pingaartumik aamma uagut kalaallit inuiannguit ikittunnguulluta amerliartornissarput. Allaat ernumagalugu taamaaliortoqarsimanera tupinnartorujussuuvoq tunua miilaarneqaaq. Jeg hedder Naja Lyberth. Pisimasoq qulaajaaffigineqartariaqartoq Naja Lyberth isumaqarpoq. Neriuppunga aamma piffissanngorumaartoq naalagaaffik qisuariarnissaa. Taakku amigaataannarput, kisianni paasinarpoq aappaatigut assaaqqaarniartut susoqavissimanerani namminneq aamma nalorpasippaat. Naalakkersuisut aamma iliuuseqarniarput. Pisimasormi peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip aamma nammineq quarsaarutigineqarpaa. Tusagaq tupannaqaaq, alianaqaaq, aamma quarsaarnaqaaq, ila taamatut pisoqarsimammat. Spiralilersuineq danskit nunatsinnut oqartussaanerisa nalaani pisimammat qulaajaasoqartariaqarnera pillugu peqqissutsimut ministerimut Magnus Heunickemut saaffiginnissuteqassalluni peqqissutsimut naalakkersuisoq oqarpoq. Inuit attorneqarsimapput, inuit akuerseqqaanngitsut innimiilliorfigineqarsimapput, inuiattut innimiilliorfigineqarsimavugut. Tamakkulu qulaajaanermik kinguneqartariaqarput. Sorpiaat qulaajarneqassanersut peqqissutsimut naalakkersuisup massakkorpiaq akisinnaanngilaa, Inatsisartunimi ilaasortat tamanna oqaluusereqqaassavaat. Saaffiginnissutigaarput massakkut danskit peqqissutsimut ministeriannut, taanna oqaloqatigissallugu qulaajaaneq qanoq ittoq taavalu aamma kikkut ingerlakkumaarnerat, tassa tamakkua eqqartussavagut. Spiralilersuisoqarsimanera Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnerminni maj 24-ani juunillu aappaani oqaluuserissavaat. Sammisaminnassaagut. Nunatsinni niviarsiaqqat arnallumi ernisinnaasut 4500 1966-imiit 1970-imut naartunaveersaammik spiralilersorneqarsimanerat innuttaasut oqaloqatitta amerlasuut tupaallaatigalugulu annilaajummisutigaat. Innuttaasut naapitatta qisuariaataat ersarippoq. Ingasaqaaq, akuerineqarsinnaanngilaq. Annernarpoq aamma pissusissamisoortutut isigisinnaanngilara. Tusarlunga miilaajummerpunga. Aallaqqaammut tusarakku tupaallappunga. 1960-ikkunni nunatsinni meeqqiornerujussuaq iliuuseqarfiginiarlugu spiralkampagnamik taaguuserlugu arnat meeqqallu 13-it angullugit ukiullit 4500 naartunaveersaaserniarlugit ima ittunik spiralilersorneqarput. Soorunami tupannarpoq. Taama niviarsiaqqat ukiukitsigisut ikkussiffigineqarsimaneri. Taavalu takorloorlugu qanoq angitigisoq ukiukitsunnguamut ikkunneqarsimasut. Nunatsinni 1965-imiit 1970-imut inunngortut 8090-iusut DR-ip misissuinerata takutippaa. 1970-imiit 1975-imut meeqqat inunngortut 4926-iinnanngorsimallutik. Angajoqqaat akuersitinneqarsimanngippata angajoqqaatut uanga massakkut inississagukku. Soorunami itigartissagaluarpakka. Taakkununnga annernassaqaaq. Anaanatut. Angajoqqaatut. Uanga isinni immaqa soorlu inatsisini ukua vold, taamatulluunniit uanga taasinnaavara. Aamma meeraannaapput. Pigilaarsinnaavara immaqa angajoqqaat arlaatigut tusaaneqarsimasussaagaluarput. Ilaa tassami paasivarput angajoqqaaviluunniit aperineqaratik niviarsiarannguilluunniit taama pineqarsimasut. Assut ajuusaarnarpoq qilaaliulluni. Nunatsinni arnat niviarsiaqqallumi 1960-ikkunni 70-ikkunnilu nakorsanit qanoq pineqarsimaneri pillugit Nuummi innuttaasut oqaloqatitta amerlanerit Naalakkersuisut arlaatigut iliuuseqartariaqarsoraat. Taamanikkut oqartussaassuseqarpallaarnikuunnginnatta uagut kalaallit taava isumaqarpunga aamma qallunaaninngaanniit utoqqatsernissaq pisariaqassasoq. Pissutigalugu ukua arnat spiralilersinneqartut spirali qanoq annernartigisoq misigereernikuullugu. Kinguaassiorsinnaajunnaarsinnaatitaapput immaqaluunniit peerunikkit heldiugunik meeqqiorsinnaallutik. Nunatta imartaaniit raajat russinit piumaneqarluartarput. Russilli Ukrainemut saassussereernerisa kingorna Naalakkersuisut russinut pillaatitut niuernikkut mattussisinnaanissaat Inatsisartunit sisamanngormat akuerineqarpoq. Ruslandimullu pillaatitut killilersuutit Sulisitsisunit taperserneqarput. Jeg tænker lækkert. Jeg synes, det smager godt. Raajat imaattut nunatsinneersut mamarillualernikuusagut russinit aamma ukiuni kingullerni pisiarineqarluartarput. Naalakkersuisulli Ruslandimik nioqquteqarneq ullumikkumiit inatsisitigut unitsissinnaalerpaat. Det er jo dejligt, at vi nu også Inatsisitigut toqqammaveqalernera iluaraara. EU-p naalagaaffiit peqatigiiffiillu Ruslandimut niuernikkut assigiinngitsutigut mattussinerata assigisaanik Naalakkersuisut aalajangersaasinnaalerput. GE har hele tiden støttet. Nunat killiit pillaatitut killilersuinerisa Kalaallit Nunaanniit tapersersorneqarnissaat Sulisitsisuniit tapersersortuaannarsimavarput. Killilersuinerit qaammatini arlalinni atuutereersimalerput. Nunatta aalisakkat qaleruallillu avammut tunisaasa 13-14 procentii Ruslandimut tunineqartarput. Sulisitsisuni ilaasortaasut Ruslandimut 580 millioner koruunit nalinganut 2021-mi nioqquteqarsimapput. Pillaatitullu killilersuisoqalernera Selvfølgelig også har en effekt herhjemme. Soorunami nunatsinnut aamma sunniuteqarpoq. Kingunerisaanillu soraarsitsiortortoqannginnissaa anguniarneqarpoq. Det er jo det, mange af vores virksomheder jo også Suliffeqarfippassuit suliffiit attanneqaannarnissaat anguniagaraat. Ruslandimut niuernerit, tunisinerit suleqateqarnerillu tamarmik unitsissinnaanissaannut inatsisitigut periarfissaqalernerani suliffeqarfiit kalluarneqartut Sulisitsisuniit siunnersorneqarsinnaapput. Kisiannili. Men det er jo noget, virksomhederne har styr på, men Suliffeqarfiit namminneq tamanna sapinngilaat. Kattuffiulli pilersinneqarnerani aamma avammut tunisinermi ikiuunissaq suliassaraa. Ernumannginnersorlu Sulisitsisut pisortaat aperaarput. Jeg synes, at situationen er bekymrende. Ernumanartoqarpoq, kisianni suliffeqarfiit pikkorissut tatigilluinnarpakka, isumaqarpungalu aaqqiiniarlutik iliuuserisat ajunngilluinnartuusut, pissutsillu aaqqitassaapput. Ruslandimut pillaatitut iliuusissat ilaaffigilerneranni suliffissat ilaannik annaasaqarnermik tamanna kinguneqarnissaa ilimanartoq isumaginninnermut suliffeqarnermullu naalakkersuisoqarfik inatsisissatut siunnersuutip nassuiaataani paasissutissiivoq. Peqqinnissaqarfik qarasaasiatigut saassunneqarpoq. Tamanna qarasaasiatigut ajutoornermi kinguneqarluni. Tamanna peqqinnissaqarfimmi sulisunut tamanut sulinerannut ajornakusoortitsingaatsiartoq nakorsat pisortaat pingasunngormat oqaluttuarpoq. Så det første, det jeg tænder for, det er computeren. Peqqinnissaqarfiup qarasaasiai saassunneqarput. Så betyder det, at vi faktisk Tamanna isumaqarpoq innuttaasunik maani Nuummiittunik sullissinissatsinnut assorujussuaq killilerneqaratta. Maanimi Nuummi peqqinnissaqarfiup immikkoortuani nakorsat pisortaat qarasaasiaminut nalunaaqutaq aqqaninngulerneraniit ataatsip missaata tungaanut isersinnaasimanngilaq. Beslutte, skal vi, altså de patienter, der er mødt op, skal vi rent faktisk sende dem hjem igen? Aalajangiisariaqarsimavugut nakorsiartut angerlartiinnartariaqassanerlugit nalunnginnatsigu misissuineq ajornerusumik ingerlasinnaasoq. Nalunaarsuinerlu ajornerusumik ingerlasinnaanissaa nalunnginnatsigu. Qarasaasiamullu isersinnaasimannginnera qarasaasiatigut atortorissaarutini aallaqqaataaneerinninnerit ingerlanneqarnerinik peqquteqarpoq. Nunattalu sinnerani peqqinnissaqarfinni sulisut 1500 missaanniittut sulinerminni aamma eqqugaapput. At det hele går lidt langsommere. Suna tamaat arriinnerusumik ingerlavoq aamma akissutit assigiinngitsut piniarnerini ajornarneruvoq, soorlu tarrarsortissimanermut akissutit, aaversissimanermullu akissutit. Og blodprøvesvar. Peqqinnissaqarfimmullu qarasaasiatigut saassussineq innuttaasunit maluginiarneqarsimassasoq. Det var i dag, det store skifte skulle ske. Nakorsat pisortaat oqarpoq. At der har været ventetid, og der er også nogle Utaqqinerup sivissusimanissaa aamma peqqinnissaqarfimmut piffissamik isumaqatigiissutertik ullumut allamut nikisinneqarnerinik. Qaquguliuna peqqinnissaqarfiup nalinginnaasumik ingerlaleqqinnissaa naatsorsuutigissagipput. Vi håber. Pisup nakorsianut innuttaasunullu ilungersunartumik sunniuteqarnera ulluni ikittuinnarni pissasoq neriuutigaarput. Nuummili qarasaasianik aallaqqaataaneerinninnerit naammassimmata sulinertik nangilluarsinnaalerpaat, nittartakkamulli doktor.gl-imut saaffiginnittoqarsinnaanngikkallarpoq. Og det gør, at folk, der er vant til at bruge det for at få fornyet deres medicin, Taamaattoqarnera peqqutaalluni nittartakkamik atuisut iisartakkaminnik nutaanik iniminniiniarunik maanngaqqaarlutik pappiaqqamik immersueqqaartariaqarneranik kinguneqarpoq. Altså, der er ingen tvivl om, det er en ekstremt speciel dag. Nakorsat pisortaat qarasaasiatigut saassussinermut takussutissat siulliit maajip ulluisa arfernanit takussaalereersimasut ilanngullugu oqaatigaa. Kommuneqarfik Sermersuup inissianik ukuninnga Namminersortunit attartoriarluni innuttaasunut attartortitseqqiisarnera maleruagassanik unioqqutitsineruvoq. Kommunillu suliffeqarfinnut namminersortunut isumaqatigiissutai siulliit 2027 aamma 2030 akornanni qaangiuppata inuit inissianik attartortut najugaqaannarsinnaanersut qulakkeerneqanngilaq. Tamannalu toqqissisimananngitsoq inissianik attartortut 400 missaanniittut ilaat Beate Nielsen oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup innuttaasunut inissianik attartortittagaani akerlerissutaaqisuni maani attartortut ilagaat Berti Nielsen. Taannalu ernumassuteqarpoq. Toqqissisimanngissutigivara una, qanoq oqassaanga. Piffissap sivikitsuaqqap iluani allamut nuutsitaariataarsinnaaneq. Attartornermi isumaqatigiissummi allaqqasoqarpoq inissiaq Kommuneqarfik Sermersuumit attartugaasoq kommunalbestyrelsillu aalajangerneratigut inissiat qimallugu allamut nuutsinneqarsinnaaneq eqqumaffigineqaqquneqartoq. Tamannalu piareersimaffigineqartariaqarmat kommunimit allakkatigut paasissutissanik ersarissunik attartortunut paasissutissiisoqartariaqartoq Berti Nielsen isumaqarpoq. Piareersimaffigisariaqarpoq. Allatut tusarnissatut tungaanut. Aamma kissaatiginarpoq arlaatigut aalajangertoqarsimagaangat allaganngorlugit uatsinnut nalunaarutigisarnissaa aviisitigut atuaannarnagit. Nutaarsiassatigut tusaannarnagit. Kisianni qanoruna aalajangertoqartoq qanoruna uatsinnut kingunilimmik iliuuseqartoqarniartoq. Inissiat namminersortunit sanatinneqarsimasut kingornalu Kommuneqarfik Sermersuumit attartorneqariarlutik kommunip inissiaatileqatigiiffia Iserit A/S aqqutigalugu innuttaasunut akikinninngorlugu attartortinneqartuupput. Attartornermilu akigitinneqartoq nalinginnaasumut akigitinneqartunut qaffanneqassappat Bertip akissaqartissanerlugu nalornissutigaa. Eqqarsarnarpoq akiliisinnaassanerpugut taamatut pisoqassappat ilaa. Suu. Aamma paasisinnaalluaraluarpara taakku inatsisit unioqqutittussaanagit, attartornermut akiliutip naatsorsorneqarnerani unioqqutinneqartussaanngitsoq, kisianni uani oqaluttoqarpoq unioqqutinneqarsimasoq. Taamaattumik kinguneqariaannaavoq qaffangaatsiarujussuarnissaat. Borgmesterilli Charlotte Ludvigsenip KNR-imut oqaatigivaa aaqqiissutissamik ujartuisoqartoq ukiullu naanerani periusissiooreersimanissaq naatsorsuutigalugu. Berthe Nielsenili nuunniarluni aalajangersimavoq. Allanut allatsereernikuuvunga inissianut mikinerusunut. Tassa ila oqareernittut ukiut 10 sinnerlugit ataatsimik sinittarfilimmik utaqqivunga. Kisianni kukkunikkut ajoraluartumik marlunnik sinittarfilimmik pisariaqalernikuullunga. Ataatsimik sinittarfillu uani nungummata. Taamaattumik neriuppunga ukiorpassuunngitsut immaqa tulliani qinersisoqannginnerani allamut mikinermut nuussinnaassallunga ukunaniunngitsoq allamut. Kommunip namminersortuniit inissianik attartoriarluni innuttaasunut attartortitseqqiisarnera ukioq manna 27 millioner koruuninik Kommuneqarfik Sermersuumut aningaasartuutaavoq. Inuusuttuaqqat pinerlunniartartut Kujataani amerligaluttuinnarput. Tillinniarnerit pisiniarfinni allanilu igalaanik sequtserinerit takussaaleraluttuinnarlutik. Pitsaaliuinerunissaq anguniarlugu borgmesteri Stine Egede nunatsinnilu politiit qullersaat Bjørn Tegner Bay atsioqatigiipput. Suliffeqarfiit marluk tillinniarfigitittarsimasut paasisassarsiorfigaagut. Qaqortumi neriniartarfik una illoqarfiup qeqqani inissisimasoq Café Inussuk siorna septembarimi ammaramili arlaleriarluni tillinniarfigineqareersimavoq. Ammarmalli marloriarluta tillinniarfigitippugut imigassanik. Café Inussuup eqqaralaannguani kalaaliminerniarfik una suli amerlanerusunik unnuakkut aamma iserfigineqartarsimavoq. Upernariaa sisamariarpoq. Uuminaqaaq. Kalaaliminerniarfimmut tillinniat tamatigut ugguuna isertarsimapput. Una igalaaq isertarsimavara. Kanani tummareqartarsimagami. Atortoqarsimagami. Kalaaliminerniarfimmi tillinniap kingulliup una imaarsimavaa. Pengeskab kalaaliminerniarfia pia. Suneqarnikuugami? Ujajaaffigitinnikuugami tillinniartartuninngaanniit. Aningaasat nalingi 6000-ingajaapput. Aalisartut aningaasaataat. Makkuali tillinneqarsimanngillat. Missit, neqi, aalisakkat naamerluinnaq. Nalingi kisimi. Tillinniarfigitinneq nuannerpallaarneq ajortoq apersukkagut oqarput. Nuanniiteqaaq. Ingammik qaqortoq innuttaasut amerlarujussuanngitsut taamatut iserteqartareersut marloriarluni. Suliffeqarfik nuanninngilaq taama eqqigaalluni naleqarnermi. Asoortiginni asuli naleqartorujussuugami aserigai. Café Inussuk kalaaliminerniarfillu kisimik taamak misigisaqarneq ajorput. Kommune Kujallermimi inuusuttuaqqat tillinniartarnerat, aserorterisarnerat nakuuserniartarnerallu amerligaluttuinnartut annerusumik pinaveersimatinniarlugit suleqatigiiliortoqassasoq nunatsinni politimesterip Bjørn Bayip Kommune Kujallermilu borgmesterip Stine Egedep atsioqatigiissutigeqqammerpaat. Inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inut ukiullit 2018-imi politiinut nalunaarutigineqarsimasut 40-nik amerlassuseqarput, siorna 67-inut qaffassimallutik. Neriuppunga unikkimaartiunissamut taamaaseertartut ini tillinniartartut. Pitsaasaqaaq neriunnaqaaq. Illoqarfeerannguaq taama kusanartigisoq, taama piunerminartigisumik unnuami pisoqartassanngilaq. Café Inussummili atortorissaaruteqaramik marloriarluni tillinniat kikkuunersut paasisimavaat. Iluaqutaaqqaarmat illup ilua tamaat videoliuteqalernikuugami. Taava paasisarparput kikkut taamaaseernersut. Kommune Kujallermi inuusuttuaqqat pinerlunniartarnerat pillugu qanoq iliuuseqartoqassanersoq ukiamut paasinarsissangatinneqarpoq. Nunatsinni ingerlaqqiffiusumik ilinniarlutik naammassisut ukiut 16-it ingerlaneranni amerlingaatsiarsimasut Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Nunatsinni ilinniakkanik ingerlaqqiffiusut amerlanerit ilaatigut tamakkununnga peqqutaasoq Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer nassuiaavoq. Nunarpullu qimannagu ilinniarsinnaaneq ilinniartunit iluarisimaarneqarpoq. Aviaja Trondheim inunnik isumaginnittutut ilinniarnerminut atatillugu kommunimi misiliivoq. Nunatsinnilu ilinniarsinnaanini iluarisimaarpaa. Iluarivara qanigisannut qaninnerullunga ilaqutannut kammannut aamma motivereqqutigivara ilinniarninnut naammassinissannut tapersersorteqarlunga. Ane Louise Kero Knudsen maani Ilisimatusarfimmi inatsisilerituutut ilinniarpoq. Tamannalu nunatsinni periarfissaanera aamma iluarisimaarpaa. Iluarisorujussuuara. Soorlu angerlarsimaannarluni ilinniarsinnaaneq. Avatangiisit ilaquttallu ilagiinnarlugit. Nunatsinni ilinniakkamik ingerlaqqiffiusumik naammassisartut 2005-imiit 2021-mut 101 procentimik qaffassimapput. Inuit 271 ilinniakkamik ingerlaqqiffiusumik siorna naammassinnissimapput. Taakkua 69 procentii nunatsinni ilinniakkamik naammassinnittuupput. Ilinniartullu nunatsinni ilinniarsinnaaneq pitsaaquteqarsoraat. Akeqannginnami ilinniarneq SU-llu ineqartitaasinnaanerpullu kollegiaqarluta. Pitsaaqutigivaa avatangiisit ilisarisimasat avatangiiseralugit toqqissilluni ilinniarsinnaaneq. 2008-imi Ilisimatusarfimmi ilinniakkat ingerlaqqiffiusut sisamaannaagaluartut amerlineqarput arfineq-pingasuulerlutik. Socialrådgivereqarsimanngitsuuppat maani tigusinnaasannik allat toqqarsimassagaluarpara kisiat uannoornerpaanani. Inatsisilerituunngorniaq aperaarput nunarput qimallugu ilinniariartorusussimassagaluarnersoq. Naamik. Ilungersunarpallaasaqaaq taamatut. Ilinniakkamik taamaatitsiinnartartut ikilisinniarlugit iliuutsit Ilisimatusarfiullu avammut nittarsaannera naammassinnittartut amerleriarnerannut aamma pissutaaqataasimassasut Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer aamma nassuiaavoq. Ajunaarnersuaqalertillugu kalerrisaarut Nuup Nuussuartaani sisamanngormat ullaap tungaa nalunaaqutaq 10-nut qiteqquttoq siggarpoq. Siggarneranullu umiarsualivittaami gassit puui marluk ima isikkoqartut uppissimanerannik peqquteqarpoq. Truckiniilerlugu tassa uppittoorsimagami. Container iluani. Ukumi gassit puui ilaat marluk uppittoorutigaat. Soorunami qimaqquartoqqaaq. Taava aamma sulisut uneqqorput. Arlaatigut qaartornialerpoq. Uppimmatalu ingerlaannaq qatserisartunut politiinullu sianerput. Sianereermatalu ajunaarnersuartoqalertillugu kalerrisaarut Nuussuarmiittoq siggalerpoq. Politiillu ingerlaannarlutik umiarsualivimmukarmata kalerrisaarutip siggartussaasimanngikkaluarnera paasivaat. Appissimanera tassa ikuallannermi kalerrisaarut aallartinneqarnerani arlaatigut teknikki kukkusoqarnikuusimagami, ajunaalernermi kalerrisaarut ilannguttoorneqarsimavoq. Naak teknikkikkut kukkusoqarneranik kalerrisaarut siggarsimagaluartoq gassit puuisa uku marluk uppissimaneri navianarluinnartuuvoq. Arlaat eqqaani pujortarsimagalugit imaluunniit arlaat maskiina ikumasimagaluaruni, ikuallalissagaluarpat containeri marluk gassinik ulikkaartoqaaq kiunerisinnaagaluarpaat qaarlutik. Aajuku isaariaqqaani aniaterujuuginnarpoq. Gassillu puui uku uppissimasut silaannaarserneqarput. Maanilu sulinertik nangeqqippaat. Qatserisartuninngaanniit paasigatsigit. Immikkoortiginassigit gassitaat aniatiginerlu. Massakkut immikkoortiginerlu. Kalerrisaarut nippakkiartorlunilu nipikilliartortoq qaqugukkulluunniit tusaaneqassappat inuit isissapput. Matut, igalaat silaannarissarfiillu matullugit KNR-ilu ikillugu. Maannalu allarluinnarmut saassaagut. Biilit assakaasui aasarsiutit qaammat una maaji aallartikkaangat ikkutereerneqartaraluarput. Nunattali ilaani upernarniaasaarmat assakaasut quasattorsiutit sivisunerusumik atorneqarnissaat immikkut akuerineqarnikuuvoq. Nuummilu upernartorsuummat ataasinngormat aasarsiutilersuinersaarsuaqarpoq. Nuummi biilileriffiit ilaannut assakaasunik taarsiiartortut ullumi imaaginnavipput. Kulapeqaagut. Ullumi tassa ippassaq ulloq kingulliugami. 15. maj taava ullumi 16. tassa ulapeqaagut. Assut. Assakaasummi aasarsiutit maajip aallaqqaataani taarserneqareersimasussaagaluartut naalagarput sila kinguartitsisoqattaarnikuuvoq. Siullermik tassa killissaa sioqqullugu assakaasut taarsersornissaannut bestilliinnikuuvugut, taava politiit kinguartitseriarmata taanna iluatigalugu aap kinguartippagut taavalu aqqutineriarmat quasalluni kinguartitseqqinnikuuvoq. Assakaasut ima ittut quasattorsiutit qaammat una peerneqartussaagaluartut aqquserngit suli quasannersut apeqqutaatillugit nunatta ilaani sivisunerusumik atorneqarsinnaanerat immikkut akuerineqarnissaa kommunimut qinnutigisarpaat. Maani Nuummi upernarmat immikkut akuersissut ippassaq, tassa maajip 15-ianni atuukkunnaarpoq. Kinguartippoq silassaq apeqqutaanerulluni. Silassami takusinnaagatsigu silassami, qanoruna, nittaattarniarlunilu issilertarniarluni, aqquserngit quatsittartussaammata taamaammat qinnuteqarnikuusimavugut sivitsorumanissaa uku assakaasut ukiorsiutit ataannarsinnaanissaat. Kujataami minillugu nunarput upernarniaasaarnikuuvoq. Silasiortullu upernarniaasaarnera nassuiaatissaqartippaa. Jamen, vi har haft koldt luft ned over. Silaannaq avannaaneersuunerusoq nillertitsisaqattaarpoq. Tamatuma saniatigut nittaaqattaarnikuulluni. Quasattorsiutillu biilit quaaqqisaannginnissaannut iluaqutaasaraluartut aqqusinermik aseqorterisinnaasarmata piffissaq eqqorlugu peerneqartarnissaat pisariaqarpoq. Unitsitaagaanni politiininngaanniit taava 500 kronimik akiligassinneqarsinnaapput, assakaasut ukiorsiutit suli atorneqaruni. Erna Møllerili ernumassutissaqanngilaq. Aasarsiutinilu ikkutereermata. Aasarsinnaanngorpoq. Nuuk Qeqqatalu Kommunia upernarmat quasattorsiuteqarsinnaanerup sivitsornera maajip 15-ianni atuukkunnaarpoq. Avannarpasinnerusumili aqqusernit suli quasassinnaammata Kommune Qeqertalimmi assakaasut quasattorsiutit maajip 22-at ilanngullugu atorneqarsinnaapput. Avannaata Kommuniani maajip 31-at ilanngullugu atorneqarsinnaasut. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanorooq aallakaatereerikkagut isiginnaarsinnaallugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.